Don Virgilio Cardial do Campo da Silva este via teten, espírito do Natal, Mactulun e Maquiac no Ema Moracira. E a minha homilia da celebração Natal tinha rumor no recinto Lunian, arcebispo arquidiocese metropolita de Li, Dom Virgilio Cardeal do Carmo da Silva, Ateten, Natal la hostit atual contente e ma ida idak ni an, mai be espírito Natal, magdomin ida nebe ha tudo ba e ma sira nebe e a ela situação difícil. Natal la hostit momento ida, nebe mai haluita contente, labarak na kono emoção, pode hakuak malu, labarak otani tan, buat tidak nehotu, mai be, tenggi sai oportunidade ida, de conversão ninian. Atu is, iha dun espírito natal nian ebe los, mak domin, partilha, no damen ho maroma ho emahot, wan hira ita lok ita nefuan, bahirak nebe, iha solidão. Hirak nebe ia frustração, mas ita lolo ita neliman, ba hirak nebe kia, hirak nebe moras, ida neemak espírito natal ninian. Anesan, São João, Damasco, Dehan, saída mak bot liu fali, ida be maromak haloan ba ema, ba ita sarani, la ia ida nebe bot liu dane. Presente nebe bot liu, mak maromak foti ona ma ita la bele husik presente dane, liu let de sai saugata de moris ne presente ida ba maroma forma ita o insa ita ida koko hakazan buka halo moris ne saidu ni presente ida ba emaselu maroma be horini o an hola isi noema hadame ia celebração natal tina rio roro no lure sintolu ne arcebispo arquidiocese metropolita de li dom virgilio cardeal do carmo da silva mos haroham ba povo e a nação ucraina palestina no israel ne bedadão ne hasuru helafunu equipa cobertura gmn.